بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي. Imame Buhári rahmatullah alai foila cúrur mazé hádisor gom zim baindé dé, Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore wohí keéngorí nazil óiye hoiyóre. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم hoiyóre gom zim baindé. Nobi alaihissalatu wassalamor uore wohí keéngorí cúru óiye, wohí hon torika loiyóre nazil óiye, inor mutallek. Ére Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor samnottí Kurane Korimor ayat nazil óiye, uggwá ayat tó boyan goijjé Hozrote Imam Buhári Muhammad bin Ismail rodiyallahu taala anhu, tañí boyan goijjé dé. وقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. سورة النساء. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis boyan goijjé Hozrot Umar bin Hattab rodiyallahu taala anhu, tañí hádisor rawi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé buli hoiyóre boyan goijjé dé. Te سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر. Hóde añí Umar fúinni dé, Umar bin Hattab rodiyallahu taala anhu añí fúinni dé hóde mimboror uore. يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, e hotá hoiyé dé fúinni dé, إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Te hádis ibá boyan goríyore ekkán dinor ekkán dase beci azim, umoror uzu azim dase ekkán hamor uzu icára goijjé. Insán uggwá duniyar mazé aiyóre diyan hamottí honó ekkán goríbo. Ek thaimor mazé diniyan fáñti gorí no fare, ekkán goríbo, diniyanottí honó ekkán hámaká goríbo bóle. Te diniyanottí honó ekkán goríbo de ekkán yáto bála ham óibo yían, yáto ekkán dase bura ham óibo. Bála ham ódde óile amol yían dase bála niyot loiyóre goijjé, sóafor niyot loiyóre goijjé. Tóile íbar niyotor uore darmodar óibo íbar amol ín. Bála amolor niyot loiyóre goijjé, bála niyot rakíyore amol ín goijjé, tóile híbar amol ínor mazé ajor sóab faibo. Niyot bála gorí no goré, ene hodún mubah ham, ínore dase faibolla buliyóre e niyot gorí goijjé, sóafor dase ajor éçe no faibo. Te duniyar mazé ze honó ham, yáto sóafolla goríbo, yáto ec aramolla, nizor dase faidalla, mofadolla goríbo. Te zen niki hádis ibár mazé hoiyé de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tamam amalor dase sóab faibo de niyotor uore darmodar. Tuáñr niyot zikká zaibo, hékka loi zaibo tuáñr sóafor rastare. Niyot sóiyi óiye sóafor rastat foóñsiba, niyot golot óiye sóab no faiba. Te zen niki Allah de Allah Rosulullah honíkka hóde híjorot goijjé, hóde hítar híjorot dase Allah de Rosulor hátere goijjé de tolla, hítar híjorot ó Allah de Rosulullah buli roibo, yáni sóab faibo. Yalla Allah de Rosulullah híjorot goródde óile yían ekkán bála amol tolla sóab faibo. Te ar uggwá manúic duniya hamaibólla, yáto dase duniyar mofadolla híjorot goijjé. Te yían hoiyé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hóde, فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها. Ze honíkka hóde híjorot goijjé duniya hamaibólla, hóde duniya íte faibo. أو إلى امرأة ينكحها, yáto híjorot goijjé de neka goríbolla. Kiyólla Makkattí híjorot, sáhaba ekram ókkol híjorot gorí Modina zettó giyé, Ansari báiyain dé asé, nizottí bou duwá accíl, uggúa di félaiyé, tinnúa accíl, duwá di félaiyé. Endilla obosta ókkol maincé fúniyóre Makkattí bicí bicí híjorot gorá cúru goijjé ar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis ibá boyan goijjé de, hóde ze honíkka neka goríbar erada loi, cádi goríbar erada loi híjorot goijjé, ene tóile فهجرته إلى ما هاجر إليه. Tóile hítar híjorot yían, ziyánolla híjorot goijjé, yían de faibo de, sóab ar ekkán no faibo. Yían to mubah, cádi goron mubah ham. Tóile mubah amol ekkán zeto goijjé, íba hoódde sóab no faibo. Íba yíanor erdalo goijjé de. Allah de Rosulor hátere híjrot goijjé de no de tolla. Te hádis inottí beca beci amol ókkol nizor amaloré thík goitté mone hoilé hádis íbattí bout dhoóñr ekkán hoódde sobok loi fare. Te kiyólla hoilé hádis iín de asé dinor ebbere kúlasar bútotti dua tolla. Te Imame Abu Dawud rahimahullah, zibá Abu Dawud Córif leikké, 5 lak hádis joma goijjé de, ér bútore sairgúa hádisor de asé, dinor de asé, kúlasa boyan goijjé. Sairgúa hádisore. Honnúa ze Imame Abu Dawud rahimahullah tañí zedún hádis boyan goijjé 5 lak korib, tamam hádisor de asé kúlasa boyan goijjé de sairgúa hádis. Ér bútore e hádis ibá asé. Dinor kúlasa. Kiyólla saito sailé ói, tuñí ze honó ekkán amol goríba, bála niyot loi goijjó de óile, tóile bála amal goijjó de yíanor zoriya sóab faiba. Niyot sóiyi no accíl, duniya hamaibór erada loi niyot goijjó, yáto duniya hamaibólla ek zagattí ar zagat híjrot goijjó, zen niki uggúa manúic ek decótti ar decór mazé fucá hamaibór erada loi za, thiañ fucá hamaibór erada loi za, Allaré razi goríbolla, Rosuloré razi goríbolla, dinoré hefazot goríbolla, e niyot loi no. Duniya hamaibólla, fucá hamaibólla, dholar hamaibólla, nize tuangor bonibólla, mane ar zonottí fari fucá ala kolai faribólla, e niyot loiyóre giyé de óile, óde ila ma hajara ilai. Íte ziyánolla híjrot goijjé, híyan faibo, to ar ekkán no faibo. Te híjrot goron to mubah ham, jayez ham, lekin niyot thík nái de tolla sóab no faibo. Te acá gorí onora buzí faijjó, niyotoré sóiyi goijjúm añára aziya lóti hádis ibá fúniyóre. Niyot ze honó ekkán cúñçottí cúñço amol, dhoóñrottí dhoóñr amol, añára niyotoré sóiyi goijjí de óile, Allah taala ye de asé añárar niyotoré saiyóre, incáallah, summa incáallah, Allah taala ye añárar fottíkka amaloré kobul goríbo, hár amolor bodola Allah taala ye ajor edde sóab loiyóre dibo. Te acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.